bia kha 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 cu ser rih seh law Galati lei ah khan ka kal la le biahalnak dang ah ka kal la le Galati a ngan pakhat a hme paruk kha ka vun rel a si ah khan cun Ka khuaruah nan har ko, luklak ah Khrih velngeihnak in an autu hna kha nan hlawt i thawngṭha dang kha nan zuan. A ngaingai ti ahcun thawngṭha dang timi hi a um lo. Asinain hitin ka chim, hitin ka chimnak cu nan lung an tuaitamtu hna le Khrih thawngṭha kha thlen aa zuammi an um caah a si. Mah ka zawn te kha van hal kan duhmi si. Nan Khrih thawngṭha kha thlen aa zuammi an um caah a si timi kha a si. Le khakha a donghnak lei a hme pariat ka van rel ṭhan rih a si ah khan cun kanmah kan si zongah vancungmi a si zongah kan in chimhmi hna thawngṭha he aa dangmi thawngṭha an chimtu hna cu hell ah tla ko seh timi kha kan hmuh. Le hika zawn i thawngṭha dang a timi hi zei bantuk thawngṭha khi dah a chim duhmi a si hnga timi kha keimah hrimhrim keimah pumpak zong kha ka lung a fian lo caah khan kha zawn te kha hrilhfiahnak rak kan tuah law. Ka lawm. Le atu ah khan Monica pa nih a chim cang bantuk khan Galati ka chimmi khan van thlah ṭhan te la le maw? Le Galati kha na rak ngaih te la le nangmah te na rel la le na fian dingmi cu Galati Galati biahmaiṭhi kha na rel la le maw? Galati biahmaiṭhi na rel la le Galati biahmaiṭhi ah a um colh dingmi cu Galati cakuat hi Paul nih lam lamping ah hruaimi hna kha lam ding ah hruai ṭhan dingin ca a kuatmi hna si le Galati kha mi zeidah an si tiah cun Judah miphun a si lomi Jentail mi hna nih aw cuarpar ai tan lomi Sabbath a zul lomi Moses nawlbia a zul lomi hna nangmah le keimah Jentail mi hna nih Jentail mi hna sinah Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha kha a phak tikah zumhnak in an cohlan i zumhnak in Pathian he kan i rem, zumhnak in khamh kan si, nawlbia zulhnak thawngin a si lo ti kha Paul nih fiang tein a chimh hna i cu a chimhmi hna an zumh hnuah khan Paul um lo karah Judah biaknak a biami hna kha an ra i kha thawngṭha cu zei Jesuh Khrih zumhnak thawng lawnglawng in Pathian he kan i rem. Jesuh Khrih zumhnak thawng lawnglawng in Pathian fa kan si. Jesuh Khrih zumhnak thawng lawnglawng Pathian nih kan sual a kan ngaihthiam timi kha thawngṭha pakhat cu si. Annih nih an van chimmi cu na rel lai lo hong fiang dingmi cu tulio hal kan chim si ahcun zei kan piangthar nan ti zongah ti khi cu cu Jesuh Khrih kan zumh nan ti zongah nan cuarpar nan i tan lo ahcun Moses nawlbia nan zumh nan zulh lo ahcun Sabbath nan i dinh ṭhan lo ahcun khamh nan si lai lo tiah Paul nih a chimmi thawngṭha si lomi kha nawlbia thawngin tuahnak thawngin Pathian lungton a si tiah an hong cawnpiak hna. Mah kha zumhnak ai fiang lomi nih khan Thiang Thlarau an co hnu ah cuarpar tan ṭhan a herh rua tiah an ruah. Sabbath zulh ṭhan a herh rua tiah an ruah caah Paul nih thawngṭha dang a um lo a ti bak kha mu. A ngaingai ti ahcun thawngṭha dang a um lo. Thawngṭha dang ka tinak cu nan lung an tuaitamtu hna thawngṭha a si lomi ti a chimnak si. An chimmi kha thawngṭha si lo cu. Nawlbia biakam hlun atu ka chimmi cuarpar nan i tan lo ahcun Sabbath nan ulh lo ahcun maw nawlbia nan zulh lo ahcun van nan kai lai lo tiah an cawnpiakmi hna cu tuahsernak in Pathian lungton a si tiah an chimmi hna paohpaoh cu kanmah kan si ah vancungmi hna an si ah chiatser in um hna seh hell ah tla hna seh timi si. Tunai biakku pakhat te biakku zong nih khan van thei seh ka duhmi cu kan ram tampi zong nih hin velngeihnak thawngṭha kan theih lo caah biakku zong van chim ka duhmi te cu kan nih Laimi cu mi nih mi nih vanchiat an ton tikah Pathian nih an chimh hrin hei ti bantuk van zawt tikah zei cucu na tuah lo le si ko la hei ti bantuk kha bantuk pawl kha ṭihnung taktak mi si le hi chim a hau cang kan tam tuk ca ka chim lengmang mi si le mah nak kan mi nak in fel deuh ah ai ruat mi maw mi an zawt lio ah Pathian nih an chimh hrin le si ti lengmang phung si lo cu kan sual ning rup ciam hong kan lehrul seh law ahodah zaw lo mi um lai ahodah lamtluang kho mi um lai cucu job le a hawikom piahtana bak kha cucu le ti laimi hi kan hmang tuk cang cu tu hi pakhat te van tluan lo hmanh ah cheuhra chek na pe lo na si ko la hei ti bantuk ke thla na cam lo tuk la si ko la hei ti bantuk Pathian chimhhrinnak a ruat ko Pathian dantat a ruat ko ti lengmang kha kan ka hna hi zumtu nih hin ol tuk in bia hei chim ding si lo khakha Thlantlang peng zia Mizoram na rak lutmi hlimlamnak in ai thokmi khani khan kha bantuk bia kha tam tuk an chim lai. A ngaingai te cun mifim nih kha bantuk bia kha chim phung si lo cu. Taksa lei a fimmi zong nih chim phung si lo. Thlarau lei a fimmi zong nih chim phung si bak lo. Lei cu zei ruah dah ka chim ti ahcun dawtnak in ka chimmi si. Kannih cu mi an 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 mi an ngaihchiat an zawt fahfah lio lio na na ah dah Pathian chimhhrin na ruat ko hei ti bantuk Pathian dantat na ruat ko ti lengmang cu a ngai te ti anmah nak in dantat hlei ding in zeidah kan sual minung nih hin kan ti ve cio hna seh law mah khak dok Job a hawile nih Job kha an ti i Job nih a celh ve ti lo i nan nih cu nan nih cu nan van a ṭha le kei cu ka van a chia le nan nih cu nan sual ko bu in Pathian nih dan an tat hna lo le kei cu dan a ka tat kha Job hawile nih khan dawhaw Job kha na sual ca Pathian nih dan an tat an chim hrin an ti lamang caah Job nih a celh ve ti lo le cuti si ahcun ahodah sual khan zuam hlah a ti bak cu nanmah nakin ka sual deuhnak pakhat ka thei lo ti ziah Pathian nih a sualmi paoh a hrem hna ahcun ziah an hrem ve hna lo ti cu cucaah mi kha ol tuk khan cu pitla rai hmanh an tei mi thla na cam lo le thlarau nih an chuah tak ko hei ti bantuk menmen kha khi zumtu nih khan fawi tuk in bia hei chim ding si lo mi nih kan let ve sual hna seh law Ahohmanh kha kan sual ding rup cio khan le hong kan rul selaw ahohmanh Pathian hmai a dam ding zong kan um lo, a nung ding zong kan um lo, vanchian a tong lo ding zong kan um lo. Cucu Paul nih Galatia fak tuk in au mi cu ziah thiang thlarau nan comi le khamh nan simi hi nan tuah sual nan tuah tuan ruangah ma si nan fel ruangah ma si vel ngeihnak in thiang thlarau nan co hnuah zei ruangah dah minung tuahsernak in Pathian lungton cu nan i tim. Minung tuahsernak in lungton ai timi thawngṭha a chimmi paoh cu vancungmi an si ah kanmah kan si ah chia ser hna sala hell ah tla bak hna seh a ti mi a si. Le vel ngeihnak thawngṭha kan Laimi nih hin kan pemh hrimhrim lo. Vel ngeihnak thawngṭha kan pemh lo ahcun kan nun hi vel nih khan uk kho lo cu, kan kekkuai kho lo cu. Vel ngeihnak thawngṭha mi nih a fian ahcun, a kehkuai ahcun a sualmi hna khi zawn a ruat cu. Amah sual ai hmu cu. Kannih cu kanmah sual hmu ti loin kekkuai ti loin mi kha heh tiah kan timi hna khi thlarau niam tuk bia si. Thlarau ah pitlin lo tuk bia si. Ka cian ka cian pa ruai tu zan cu. A za ko. Le thlarau theitlai kong ah hin teh oh a sia cun ti kha ka vung kal hlan te ah khan Moses nawlbia hi tuchan zong nih kan zulh a herh ti lo ti duhnak ma si la ti si. Herh hlah e, a herh lo. Tasna ah Moses nawlbia khan cu zuruk 13 um cu aw kha khan na fir la lo ti hna ai tel la cu cu kan zulh ne lo ahcun kan fir ma hauh ne la. Atu atu na fir lo mi hi mah kha atu kan Laimi nih ka cawnpiak an tlaih khawh bak lo mi cu si kha a si ahcun pakhat ten mu atu ah hin Delhi ah fir lo ti Delhi ah fir law Moses nawlbia ding in dan dan an in tat lai India India lawn thla dan dan an in tat lai India nawl ning in ka tat ko la. India law dawh na zulh cu pakhatnak mu India law na zulh pahnihnak zei ruang ah dah biakam thar ah hin kan fir lo fir hlah ti um cu biakam thar ah hin thiam maw le kha milem bia hlah ti zong um cu biakam thar ah hin zei ruang dah sabat kan zulh lo biakam thar ah sabat zul u ti um ti lo cu khati na ti ahcun Moses nawlbia na zulh ding ahcun sabat pei na zulh hau cu cuarpar pei na tan hau cu mah hi kan ram nih atu ka chimmi vel ngaihnak biatak hi kan pemh bak lo ka timi peknak kong ka chimnak zong an ka doh lengmang nak cu mah kha si ko si te le biakam thar ahcun zeiti Biakam hlun ah cun Pathian nawlbia kha lungcatlap ah a ṭial, cauk ah a ṭial, an chungah um lo. Biakam thar ah cun ka nawlbia kha lungcatlap ah ka ṭial ti lai lo. A fiang maw? Cauk in ka ṭial ti lai lo. An lungthin ah ka ṭial lai i an chungah ka khumh lai a ti caah atu i na zulhmi hi Moses nawlbia si lo, thlarau phung si. Na fir lomi hi thlarau phung na zulhmi si. Ka fir lomi hi thlarau nih fir a ṭhat lo zia a ka hngalhtermi si. Ka fiang maw? Cucun na Khrihfabu na um ahcun na Khrihfabu phung zulh, India na um ahcun India phung zulh. Na fir ahcun India nih India phung dan in in tat lai. Lai na nawn ahcun India nih India phung dan in tat lai. Moses nawlbia ahohmanh an hmang lai lo. Khatiang khan dawh kum zakhat Khrihfa kan si nain kan i cawnpiak lo caah nihin ni kan fir lo na hi Moses nawlbia kan zul rua tiah kan ruah peng cu. A van fiang thiam maw? Si hmaan tuk. Vun fiang tuk. Le hihi hi kong ka vun in halmi hi thlarau theitlai kong he khan Galati chung i thlarau theitlai pakua he khan a vun i pehtlai pah rua dah ka ti ka peng. Le cui kan vun luh hlan te ah tuzan lei cu na thawngṭha kan vun ngai cu aw. Na thawngṭha kan vun ngai le cawngia kan vun lut ta la. Le khakha tuzan lei a ka ciah tukmi dang lengmang bak in ka nih mi um. Cucu Khampat Crusade na tuahnak kong na chimmi kha si. Khampat Crusade ah revival a tlung le cucu an lam pah in vok fa na zuarh timi kong kha si lama ka khau. Intro in cawngia vun luhnak ah van kan chim lulu ta. A hau la lo a na ngaih ko cang hme cu. Salau a dih tiang ka ngai lo le nangmah te bak in na van chim ṭhan mi kha ka duh. A hau la lo a. Tuzan i thei lomi zong a kan zohmi zong a thei lomi an tampi la si. Ah yeah, hla tuk cang a bang hna cu. Chim ta ko. An mah Khampat khua zong nih khan ka hal le Khampat nek ah an ruah le tha tein ka chimh hna le cun kha lio i a timi hna kha an kan dampi ti lo le ka chim na fiang maw? Oh, fiang. Oh, kha lio i a timi hna kha an kan dampi ti lo tikah khan khi hiti an nun lio i kan rak chimmi hna khan pale hna an kan thih tak cang tik hna i a thi cangmi hna an kong va chim kha anmah kong lawng si lo. Na van ka chim lio te ah Pu Van kong ka chimmi te pawl hna zong an nun lio i amah le keimah kan i dawtnak i ka chimmi kha khi amah thih hnu te hna lai hna an van thlah tikah khan tu le fa hna zong nih khan a thih hnu tiang i pa le kong chimnak khan an ruah tawn tikah khan a ṭha lo ka ti le keimah zong nih ka chim ti lo le mah sin ka timi cu ka theithiam u. An nun lio i tuanpi kan rak chimmi kha an van thlah ṭhan lengmang tikah a thar in a chim rua tiah nan ruahmi si ka ti le ka chim duhmi cu khamnak kong zong si lo mi cu na nih ni kha a za ko cu. A dang na te um ti lo maw? Ken ret na chiahmi. Aya. Song thiam hanan chim ding tam tuk si chim lan ka chim lo cu. Oh, kan khua kong hna cu van chim ko. Keimah kom ko hi. Kan defend la. Song thia kong ka chim la maw? Oh. Um ko se ah. Chim ko. Pakhat pakhat te cun van kan dang ko ta ko kan te. Pakhat te cun van kan dang ta ko intro eh intro ngai cu cung ya lu nak ah. A fale a fale a fale USA an um le phaisa an kua lo tuk le thinhang le atu pa min a sak le kua lo ti a sak an ti le. Ziah ka pa cu cu kua lo ti rum ro cu ti le i theih hna seh hawi an fale ramdang um in an nu le an pa an kuat lamang hna. Cu voi khat tal ka kua ve seh ti zong um lo cu cu i theih hrimhrim hna seh ti le kua lo ti a sak a tupa min a sak an ti ko te le. Kan au kan au ngam la ma ma cu cu kan au ngam la ma ti le. Min dang an thlen ṭhan an ti le tu hi min hnih cu si kaw min ke pah cang la le an au le au lo cu ka thei ti lo he. Sa ko la. Tuchan nickname cun kawikua tete kan auh ko la. Se se cun Bible le kal ko se. Thlarau theitlai lei ah khan kan vun kal la le. Hi thawngṭha na chimmi voikhat ka ngaih balmi cu ti hi thlarau theitlai kong he hin ai pehtlai pah rua tiah ka ruah. I Pathian nih hin zumtu kan si hnu zong hin khamh kan co hnu zong hin thil sual kan tuah tikah maw a duh lo ning in kan nun tikah maw bia rak ra hmasat ti si na ti cawnpiaknak Pathian a aw in ti lung ah sarem lonak te kha a vun ra cun a pahnihnak ah fungfek a ra ti kan ngaih hlei lo ahcun cun a pathumnak ah cun nak lak tiang zong khi Bawipa nih a herh tiah cu a lak ko ti kha thawngṭha na chim balmi ah khan ka theih i hi thlarau theitlai kong ah hin Jesuh hmanh nih khan ti theipi kung a tlai lomi kha chiatserh chiat a serh cu ti chiat a serh tikah khan atu ah hin teh zumtu kan vun si khamh kan vun co hnu in hin kan zumhnak hi kan tuahsernak lo ahcun thlarau theitlai ti cu tuahsernak zong he khin va pehtlai seh la a va dawh hnga. Khi tikah khin Timi si. Nga ko. Le khakha khatik ah khan lai fa lang ma lang mong he. A rawk na. Rawk cu rawk lo. I'm pastor. Arshdeep Singh from North. Zeitin thlami hi hi password kan pek lomi a van luh khawh ning si hnga. Mak Rak um ngai ve ko ti. sa. E hek e hek lem lo ahcun. Punjab in pastor ka si ti ko hi. Facebook i nan post mi pawl kha um, a hmuh le si la. Ah, sala O ti sala. kan hei um ve ko se poi lo cu. Ah, um ve ko sa. India lei in pakhat pa rak lut ve la pastor ka si ti. Si. Biakku biakku hawipa ka ruah cu. Kan te khan sile. Oh, a si ahcun ka bia a ka vun kal a si ah khan cun. Ah, atu chan zumtu nih hin teh khi bantuk ti ka biahal dingmi bak hi ka van tlau dih hnik. Na tlau. Keimah nih ka keimah nih ka theih. Oh. Thei tlai lo ahcun chiatserh um maw ti lo ma? Mm, Facebook in ka add ti. Amah nih hin a vun ka ṭem ṭawn pah. Khi ah khan atu chan zumtu hi teh thei kan tlai lo a si ah khan cun kan Jeim chung zongah kan hmuhmi cu ti Jeim 2:17 si in ka theih. Khakha kan zumhnak zong hi tuahsernak tuahsernak ai tel lo ahcun a thimi a si ti kha kan hmuh. Kha tikah khan Thlarau theitlai hi tuahsernak zong hi ai pehtlai ṭheo la ti khin ka hei ruah tikah khin ti. Zumtu kan si kan ti ṭung i thei kan tlai lo hei ti bantuk theitlai timi ah khan thianhlimnak tiang khi a va tel hnga. I kan luat khawh lonak kan luat khawh lonak zong kha ai dang cio la cheukhat cu nun thianhlimnak ah a rak luat khawh ve a rak luat kho zunghawm toknak zong a rak luat kho ve lo min um la cheukhat cu puarhrannak zaitamnak hei ti bantuk zong in cheukhat cu entainak kan kan na luat lonak vialte ti kan luat lonak hi aa dang cio la khikhi te thlarau theitlai he khin zeitindah tuchan zumtu kan khamh a co ciami zumtu ah tami nih hin zeitindah thlarau thei kan tlai khawhnak dingah hin teh zei hi dah a herh bik ko tiah na ruah le thlarau thei tlaimi sinak dingah hin zeitin in dah thlarau lei ah kar kan hlan la timi hi theih ka duhmi kha si le. Bia kha pakhat te maw Jesuh chimmi bia kha a tlaih kan i palh tawnmi cu mu. Jesuh nih misur ruang cu keimah hi ka si ti le thei nan tlai khawh nakhnga ding caah keimah ah i pe u a ti. Le keimah ah i pe u law thei nan tlai lai ti. Le thei tlai khawhnak ding a pakhatnak cu Jesuh ah i pe a si. Le zei ruangah dah Jesuh nih theipi kung kha chiat a serh tiah cun theipi kung kha Israel hmelchunhnak si. I thin chia maw? Theipi kung kha Israel hmelchunhnak a si le Israel mi pawl hi vancung pennak theitlai ding in Pathian nih a thimmi hna miphun an si. A si ahcun theitlai ding in a thimmi hna miphun nih thei an tlai khawh nakhnga zeidah hau? Jesuh Khrih an i peh hau, Jesuh an zumh hau, Jesuh an cohlan hau, Jesuh Khrih thlarau an neih hau. Zei ruangah dah an tlai lo? Jesuh an zum duh lo. Na nu kan theih, na pa kan theih an ti le Messiah an cohlan lo caah Jesuh an i peh lo caah thei an tlai lo. Thei an tlai lo caah chiat a serh ṭhan hna. Jesuh nih khan le theipi kung chiatserhnak kha pumpak kan nun si lo hi Israel chimnak si kha a tawinak tein Pilate nih zei a ti sualnak a nei lomi hi pa thisen hi a mawh ka cungah tlung hlah seh law tiah a kut ai ṭawl. Le Jesuh nih timi cu biakinn chal zong in biakamnak tuah ti hlah u Jerusalem chal zong in biakamnak tuah hlah u Pathian khualipi a si vancung chal in chiatser biakamnak tuah ti hlah u Pathian ṭhutdan a si vawlei chal zong in chiatser biakam tuah ti hlah u Pathian ke chiahnak si tiah chiatsernak an luat khawh nak hnga ding caah a cawnpiak lengmang hna nain Zeitin thar ruah lo pin a lai ma tla hnga. Ah ah. Vun lut ṭhan ko. Oh. Ha kan van peh ṭhan lai e. Then bak khan anmah nih khan chiat an i ser cu mu. Le Pilate nih a timi cu sualnak a nei lomi hi pa thisen hi a cungah a thisen mawk a cungah tlung hlah seh ti Israel mi hna nih kha pa thisen kha zeihmanh ah kan rel lo an ti le cucaah a thisen mawh kanmah cungah tlung seh tiah Jesuh Khrih min bak in chiat an i ser thisen bak in chiat an i ser caah theipi kung chiat a ser timi kha Israel mi hna kha chiat sermi an cang. Zeiruang an i pe lo le cu chiat sermi kan sinak vialte cu vailam ah Jesuh nih thihpi le chiatserh timi le chimhhrin timi biafang hi thleidan thiam taktak a haumi sinak ka halmi hi mu. Atu tan zongah atu zongah zei ti lengmang pupa chiatserhnak ti bantuk cutin cutin na tuah le Pathian chiatserhnak ti bantuk chiatserhnak hi a dih cu khoika dah a dih vailam ah a dih cangmi si le cucaah cun kannih kha Jesuh Khrih zumtu piangtharmi cu Jesuh Khrih he kan i peh cang cu. Fiangthiam maw? Jesuh Khrih thlarau le kan thlarau kha ai peh cang caah a tlai khomi kan si cang. Tlai thlarau thei tlai khawhnak dingah a pakhatnak a hrampi cu Jesuh Khrih he i peh a si. Cu Jesuh Khrih he kan i peh hnu ah khan thlarau pakhat kan nei i atu i Galati dal nga nak 22 thlarau theitlai na chimmi khi phun kua si khi ah mah khi khi zei bantuk dah si khi thlarau pakhat ah khin a phun khi phun kua a si nain banhla thlar bantuk si thlar khat ah pum hra um kha thlar mu banhla thlar khat ah pum hra um cun Lingmaw pum khat ah zurhra um bantuk khin thlarau theitlai timi kha thlarau kha pakhat si. Kha chungah khan phun kua um. Le mah khi khi Thiang Thlarau nih thlarau thei kan tlai khawhnak hnga ding caah ṭhawnnak a kan pek, a kan bawmh, biatak a kan cawnpiak. Thiang Thlarau rianṭuannak vialte kha le mah kha kha thlarau theitlai cu si le a fawinak te cun kan tlai khawhnak hnga ding caah zeidah tuah hau? Pakhatnak ah Khrih thlarau neih hau. Pahnihnak ah kha thlarau le thlarau duhnak le minung tisa duhnak kha ai ralkah. Ai an i hua cu mu. Le caah na taksa thlarau thei a tlai khawh nakhnga ding caah khan na thinlung duhnak, na minung duhnak paoh kha thlarau na thah peng hau. Le Thiang Thlarau nih hin ai tinh cemmi Thiang Thlarau nih ai tinh cemmi cu Na chia le ṭha thleidannak le na feeling an i paih caan ah hin na chia le na chia le ṭha thleidannak le na feeling an i pe an i paih caan paoh ah hin na chia le ṭha thleidannak lungthin kha na ṭhawnter peng lai. Zeicahtiah cun na chia le ṭha thleidannak na ṭhawnter lo i na feeling usa na pek ahcun thlarau thei tlai loin taksa thei na tlai lai i nai ngaihchih peng lai. Le cuti si ahcun kan pianthar hnu ah thlarau theitlai kho in zeidah hau? Thlarau in taksa duhnak a hnge kha, thiam maw? Taksa duhnak hnge kha kan thleng peng a hau. Tlai lo ding in hitin ka van chim ta lai, kan fiang khawhnak hnga ding caah. A fawinak tein mu. Zika na tho tim, thlacam na duh, na mit a ku ngai, le na thlarau nih cun tho law thlacam an fial. Le na feeling nih cun khua sik tuk hi na mit ku cim lo hi it ko an ti. Kha tikah khan an i pai cu. Mah kha tikah khan na taksa duhnak nih khan zei ti midang zong an tho cio lo cu ti. Le mah kha bak khan na taksa duhnak kha usa na pek ahcun thla na cam ti lo. Le thla na cam ti lo tikah khan thlarau thei kha na tlai kho lo. Le tuan in na van chimmi te kha Khrihfa nun ah hin minung tuah te a hau maw, i nek hau maw? Khat te kha atu na chimmi kha si. Kha kha voi khat na tei ahcun voi dang a fawi deuh ti bantuk khan mi nih ah ani cu thlacam nun a nei len timi khi Thiang Thlarau laksawng ah thlacam nun ai tel lo cu kan hung ka chim cang. Thiang Thlarau laksawng ah thlacam nun ai tel lo. Asinain mi nih a huam lo bu tein a cam lengmang tikah khan cam lonak in cam nuam ti deuh tu nun kha nei cang. Khawmh lo ah kha khawmh na duh nai manh lo ngai le khawmh le khawmh lo kha nai pai. Khawmh lo kha taksa duhnak si, khawmh kha thlarau duhnak si. Le kha ai paih tikah khan na taksa nih na ba tuk i it ko, midang zong nih khawm cio lo cu a ti lai. Kha te kha na taksa duhnak te kha thlarau in na thah i nai khawmh lengmang ahcun khawmh lengmang nih khan habit ah an neihter lai i na zia si cang lai i khawmh lonak khan khawmh nuam na ti deuh lai. Thawhlawm pek lonak khan pek nuam na ti deuh lai. Mah kha kha tuan in an chimmi Moses nawlbia zulh a si ti lo, thlarau phung zulh a si ka van timi te kha si. Le cucaah Jeim na van chimmi te kha ka van ka van chim ṭhan ta la mu. Jeim na van chimmi kha khamhnak ding ca i tuahsernak a si hrimhrim lo. Le Malaysia Zophei ah Jeim cakuat thawngṭha ka chimmi um i ah nan kawl cun nan hmuh lai dah tiah ka ruah. Jeim cakuat na rel tikah khin zeidah nan hmuh lai tiah cun zumtu a si cangmi hna kha hremnak ruangah vawlei cung an ai check mi hna kha tulio hol a piangthar cangmi hna kha ralzaam in hremnak ruangah hmun kip ram kip ah ai ṭhekmi hna kha Jeim nih ca a kuatmi hna si. Le Jeim dal khatnak ah khin Jeim khi Khrihfa nun dawh si aw. Atu nai Khrihfa nun na ka hal caah ka van lut colh lai i Jeim kha na, na hmuh dingmi cu Jeim Jeim ah tukforhnak le hniksaknak ti bantuk fimnak a chim a cuai a thlai thluahmah lai i dal hnihnak ah khan Jeim dal hnihnak nih khan zeidah a tlangpi ai tinh ti ahcun Khrihfa nan si caah zumtu nan si caah zumhnak a neimi nan si caah zei a ti lai duhdan nei hlah u kha Jeim dal hnihnak kha mu Jeim dal hnihnak kha caang khat in caang 13 tiang kha zeidah si tiah cun duhdan nei hlah u kan philh lai lo zei a cawnpiak hna tiah cun zumtu nan si mi piangthar nan si caah mi sifak le mirum duhdan nei bak hlah u na rel lai na fian ding mi cu zei ti lai mi pa kha angki ṭha ṭha in sui ṭhi he a rak i khawm lai i mirum a si ruangah na ṭihzah i ka hin ṭhut tiah ṭhut den ṭha na pek lai ti numei nu numei nu te kha a rak lut lai i ni ni puan chia te na um ruangah sifak a si caah nang cu ṭuang ah ṭhu ko na ti i zumtu piangthar na si i mirum le mi sifak na thleidan ahcun Khrihfa nun a si lo tuah hlah u ti kha chimmi si. Le na van chimmi te kha 14 in a dongh tiang ah khan zumhnak le ṭuannak tuahnak te chim la mu. Le atu Laimi zong hi kan kan chim lengmang dingmi cu mah kha kha 14 nak in 26 tiang khan zeidah a chim tiah cun kha na rawl a ṭam zumtu na si mu ka rawl a ṭam ralzaam an si cu le kei nih khan zumhnak a neitu pa ka si. Zumhnak a neitu pa thawngṭha chimtu pa ka si. Mizoram ramri ah ka ra le nikum ah ralzaam hna kha ka va veh hna. Bawipa nih thlawn chuah hna seh, khim tein um u law um u tiah zumhnak a neimi keimah nih khan ka kaan ka chim. A fiang maw? Ka kaa in rawl ka pek ṭung lo ahcun rawlṭam pa kha khim la maw? Khim hlah. Lum tein um ka ti i puan vurh ding ka pek ṭung lo ahcun a khuasihnak khan ka khamh kho la maw? Khamh hlah. Cucaah zei a ti? Jeim dal hin a chimmi kha zumhnak le tuahnak a timi cu zumhnak a neimi nangmah nih khan rawlṭam mi pa kha khim tein um ko na ti ahcun na chim ning bantuk tein tuah law a ei ding pe a timi si. Khua a sikmi kha lungten um ko na ti ahcun zumhnak a neimi pa nih lungten um na ti ahcun ai eih dingmi puan te na pek. Lungten um ti zumhnak in na chimmi kha na tuahnak in puan na pek lai i rawlṭammi kha khim tein um na ti lai i rawl ei ding na pek ahcun ki a tuarnak le a rawlṭamnak khan pei na tuahsernak nih cun a khap lai cu a timi si. Zumhnak na tuahnak ai tel tomi na ka lawng na chimmi lungten um ko khim ten um ko na timi nih cun a rawlṭamnak chung na khamh ṭung lai lo a timi si. A fiang thiam maw? Ka vun fiang tuk. Kai lawm. Tu hi cu keimah pumpak ca hrimhrim a si. Khanih khan tampi lungawṭawmnak a ka ngeihter ve ngai. Le a donghnak bik ah van hal kan duhmi cu a donghnak question pahnih te lawng ka van nei cang le ka khan Biakku nih khan a van hal ve la. Cun nan comment zong kha comment nan ṭialmi zong kha Biakku nih ṭuanvo a rak lak ko. Amah nih van hal dih ṭhan te la timi kha van chim ta kan duh. Le pakhat pa nih khan ti rak ka hal piak a ka timi um le khakha kawl ṭhan a hauh tikah khan Biakku nih an hal chungah khan ka rak kawl la le cucun a donghnak lei ah ka van in hal ṭhan te la. Le pakhat khua ka ruah ngaimi keimah zong nih biatak tuk in ka ruahmi aw zeitin hme si ka timi pakhat cu zei si ti cun minung hi misual kan si ruangah ma kan sual kan sual ruangah dah misual kan si timi hi tampi hi balnak keimah zong ka vun ngei. Le khikhi te nang nih zeitin dah na hmuh ning a si? Misual kan si ruangah kan sual. Minung hi kan sual ruangah misual kan si, misual kan si ruangah dah kan sual timi hi. Aw, ka a si. Sizawh nih zu a seh ti. Sizawh a si ruangah maw zu a seh hnga tikhan te na van tuak ve ko ti. Zu a seh ruangah dah sizawh a si hnga. Kiki dakaw har ngai cu ti ruangah khin ka tuak lengmang mi cu ma kha si. Sila ka chim mi ngai hman. Chizawh khi zu seh hlah sila chizawh a si ṭhiam hnga ma? Si ṭhiam ṭhiam ko la. Sualnak na tuah lo zong khan misual na si ṭhiam ṭhiam. Misual na si ruangah chizawh chizawh a si ruangah khan Zu a hei seh ruang khin chizawh si lo cu. Chizawh a si ruang khan dawh zu a seh cu. Le zu a va seh lo zongah khan chizawh cu si ṭhiamṭhiam. Chizawh a sinak kha zu a sehnak nih a langhter mi a si. Misual na sinak kha Adam in sual ci hrin kan sinak kha sualnak kan va tuahnak nih a va langhter mi a si. A fiang maw? Fiang. Ka tahchunhnak lam cu ṭha maw? A ṭha tuk zeiruang ti cun tunai ka van in hal ahhin Bible phunphai na van ka leh rua la tiah ka van ruah cu. Cu Bible cu ko ka ka chia la ka van i ready tuk ding hi ka van rel la ti hrawng in mu. Natein Jesuh nih khan example bianabia bak in bia a van leh thluahmah hna tikah khan atu zan cu ti tuzan na van ka leh dan cu phiat lan bak in fiang tak tak bak in na ka leh. Aman mi si. Cun kha kan nung ka chim mi si cu sualnak man i thihnak si lo sual man thihnak mi kan pal tawn ni cu sualnak man thihnak sin ti cu sualnak cu na tuah zongah ka tuah lo zong kan thi la a fiang maw Adam in hrin kan si bak in ngakchia zarh khat a simi nih zei sualnak dah tuah man a thi ko cu te sualnak man thihnak si lo cu sual man dawh thihnak si cu zei ruah dah ngakchia zarh khat sualnak a tuah man lomi kha a thi Adam in sinak sual a neih caah sual man cu thihnak a si. Cucaah misual kan si caah sualnak kan va tuahmi kha si. Sualnak na tuah lo zong kha misual cu kan si ṭhiamṭhiam cu. Sual timi cu sinak si. Sualnak timi cu tuahnak si. Chizawh timi cu a sinak si. Zu a hei sehmi kha cu chizawh sinak a tuahnak na hei langhtermi kha si. Zu a seh lo zongah khan chizawh kha a si ṭhiamṭhiam. Si, a vun hmaan tuk khi ka piang tuk cang kha kha cu. Le kai lawm ka pa peng. A donghnak bik ah hal ka vun in duhmi cu ka han PG ah kan um le ti kan ka upa pakhat nih a ka halmi si le hihi cu siapeng a ṭhut tikah kan hal piak ti la keimah nih cun Bible siang kai mi zong ka sa ve lo le keimah nih ka va relmi khi cu ka theih lomi tam tuk a thuk tuk tikah amah kan hal piak ti la ka timi si le cu zeidah si ti cun Vawlei cungah hin biaknak phun hi a tampi, ritual kan biak dan zong a tampi. Le hi ah hin a ka timi cu Khrihfa biaknak bak hi a hmaan bik ko ti hin zeitindah tette kan piah la a ka ti. Le mah lio ah ka ti ve mi cu leh awk kha ka hei thei ve tuk lo, leh lo kha le ka duh lo le. Hi kei cu Bible ca ka rel le Pathian bia cu a nung i a ṭhawng an ti bantuk khin ti Bible ca zongah Pathian bia cu a nung i a ṭhawng ti si bantuk khin kan vun rel bak i kan chung i a nunmi khi khi le lawmhnak kan comi hna khi teh a va si ko la te khan ka hei leh. Le zeitindah hihi nangmah nih teh na hmuh ning a si hnga? Si le vawlei cungah hin biaknak a tampi le mu. Le biaknak a tampi mi chung hin tette kan piah khawh dingmi cu thil tampi a um nain Pathian a um bak timi tette kan piah khawhnak ding zong hi tampi ka chim lai lo i sertu Pathian a sinak nih hin mu tahchunhnak ah Buddhist te hna nih khin sertu Pathian an nei lo cu sernak kong te pawl hna hi mu le sertu Pathian a sinak le sermi thil nih hin Khrihfa Pathian hi sertu Pathian a sinak hi Pathian hmaan bik a sinak a langhternak pakhat cu nihin ni ah ni a chuah kel in a chuak a tlak kel in a tla khuasik fur ṭhal ai thleng bal amah tein a kal peng arfi pakhat hi tla seh law arfi pakhat tla mi nih hin vawlei hi an a par dilan ti cu mu khi vialte arfi pakhat hmanh a tlak lo khi a ser tu Pathian lawng a control tu Pathian a um. Le cu a control tu Pathian cu atu nangmah le keimah nih kan biakmi kan Pathian hi si. Cucun kan Bible hi atu na chim bantukin atu kan Bible hi zeitluk in dah khuaruahhar a si tiah cun sernak lawng si lo cu vulei caan dongh tiang an chimmi khi pakhat hmanh a palh lo cu. Nihin ni Iran piahtana vialte hi Bible ca i um dingmi a chim ciami lo tein a kal dih lai Bible ca hi mu. Cucun a donghnak bik ah Khrihfa Pathian an kan biakmi a hmaan ti kan theihnak cu atu in a chimmi hiti hin a si tiah leng ah kan langhter khawh lo hmanh ah chunglei in kan neihmi hnangamnak Jesuh nih zeiti hnangamnak le lungdaihnak kan chiahtak hna vulei nih a pekmi hnangamnak si lo kha hlawhtlin ruang i hnangamnak cu vulei nih a pek khawh cu tluan ruang i hnangamnak cu vulei nih a pek khawh cu minthan ruang i lawmhnak cu vawlei nih a pek khawh cu zungzal a hmun lo cu sihmanhsehlaw Jesuh nih a kan pekmi Khrihfa mi nih kan neihmi hnangamnak cu. vulei nih a chuahpi si lo Khrih nih a kan pekmi hnangamnak a si caah lenglei nak hmanh in chunglei i kan comi lunglawmhnak nih hin kan biakmi Pathian hi a nungmi Pathian a si zia kha a langhter caah Paul zong nih tawinak tein chimmi cu Timote sinah ka zumhmi ka hngalh ti kha si ko le a cotu lawng nih hin hngalh khawhmi thil a si caah ti le cucu chunglei in Bible ca te hna kan rel i a nun i tu kan chim bantukin kan tuan lo la lio caan zong i kan i lawmh khawhmi te hna hi hitin ka chim tawnmi zei a si tiah cun kan hnung zong ka chim kha vulei cung ram nuam timi hi an thim tawn hna le Finland te hna Norway te hna Denmark te hna khi ka lei popo khi top 7 an ngah peng chu mu asinain suicide te hna hi Kawlram te hna bantuk Africa te hna ram sifak ah khin suicide an tlawm te cu khi bantuk ram nuam ram ṭha hna ah khin daw suicide an tam tuk depression a tam deuh deuh an rum deuh deuh depression tam Jesuh Khrih a nungmi chunglei Pathian pehtlaihmi an neih lo caah ruahchannak nung an neih lo caah an min a thang deuh deuh mah le mah an i that deuh deuh ko cu ka chim duhmi cu cucu biaknak dang nih khan a pe kho hna lo cu kha hnangamnak kha cucaah Khrihfa lawng zei ruangah Khrihfa mi hna hi nihin ni tiang in kan sifah te zong kan i lawmh khawh kan biakmi biaknak hi a hmaan caah cu nih cun ruahchannak nung thih hnupin lei tiang ruahchannak kha an kan pek caah an ni nih vawlei ah thih hnupin lei nun ruahchan an neih ti lo ahcun an min a thang tuk an rum tuk an hna ngam hlei ti lo tikah ruahchannak an nei ti lo le nun hi zeihmanh si ne lo hi te an ti le an nunnak an i la ko cu Cutiang cun kan ti ko la te ti. Atu atu kan umnak hi Muslim he um ṭimi kan si le ka ka umnak floor a cung bik hi Muslim lawng te an si a komh zong kan i kom le khakha anmah zong nih an chimmi cu ti ka zawn tiah khin fiang deuh in theih rih ka duhmi cu zei dah si ti cun Nun hnangamnak kan ngeihmi khi cu Baibal hna in Baibal kan relnak thla kan camnak cucun zumtu a zummi lawng nih khin tunai na vun chim na cha khin a zummi lawng nih khin kan hei theih hnga. A bik in Khrihfa a simi lawng nih khin kan hei theih hnga. Le Muslim te hna zong khi zeitin dah si ti cun Muslim hi kanmah nak in an biaknak ah cun tasa an ngei deuh le rawl an ul deuh. Atu Ramadan an ti le ti anmah nih khan cun Ramadan kan ul an ti lengmang rawl ni thum tan han ul ka hawi le ti hi hika i Muslim pawl hi le matik ah khin meditate khi ka ti ko la khi hnangam an depression te hna an neih stress te hna ca nih maw pakhat khat stress te hna an vun neih tikah khin tahchun ah atu kan hawile hi Sudan le Nigeria an tam ngai le Sudan lei Nigeria lei hi civil war a chuak ve kanmah bantuk hin le khi tikah khin an chung le tete sin in maw pakhat khat lungretheihnak an ngeih ah khin Ramadan te cu an ngei tawn rawl ulhnak te cu cucun khikhin an i hil ko cu an i damh ka ti la cu cun cu pinah Hindu bu zong hi zei si ti cun yoga an ti le exercise te hna yoga kan tuahmi khi Hinduism in a rak chuakmi si ti khi si le yoga hi kan cawnnak zongah kan cawn chih subject pakhat in yoga hi kan cawng le meditate khi tikhin an na tuah ve lengmang an na tuah ve lengmang te khan an nih biaknak zongah khin i hilnak khi a um ve tikah khin caan tampi cu kanmah zong Pathian rian ṭuan hlatsaknak lei in Pathian rian ṭuan kan va si ko zongah khin Pathian bia hi cu rak theih ve bak rak pemh ve hauh tikah khan Pathian oh, Khrihfa nan zumhnak bak hi a hmaan bik ko. Hi kannih zumhnak hi cu a hmaan lo. Nan timi hi tette kan piah ti peng khi a si tikah khin khi khi keimah zong keimah ca zongah khin chim awk khi ka ngei tawn lo. Chim awk ka ngei tawn lo ka ti tikah khin phundang pi khi a va lo hnga. Ote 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 si. Khi tikah khin mah ka zawn tikah fiang deuh te khin zeitin dah ka chimh khawh hna la tette khi ka piah khawh hna la na tunai kan halmi ah khan Bible ca hna in khin ka hei ti le creator te khin cun Muslim zong nih an neih ve hoi sertu te khin si si Oh mah kha le atu ka chim la le mu Jesuh nih a chimmi te vulei nih a pekmi hnangamnak si lo kan pek hna timi te kha mu ka van nolh ka van nolh ta la le uh, nai atu Malaysia ka kal i nai cemi Lai Lai Worship Center mino pawl nih khan thawngsim an ka chiah mi te kha rak kawl law mah kha khan ka chimmi um le mu le kan tuah khawh tawk thil tha timi te ka ka tuah ka, ka chim le atu ka van chimmi te kha hitin ka van chim la tawinak te ka chim lai le kha kha cu na piah kho theng hna lai lo ti zeicahtiah anmah nih khan khan yu an nei cang khi hngalh Khrihfa si duhnak in thlen duhnak in hal mi si ti lo cu anmah nih khan an zumhnak kha a hmaan an ti ve cang Le Si a har khunnak cu kannih cu mi hmuh lo Pathian a si fawn tik ah khan mu. Si si si. Le ka van chim ta la mu. Ka van chim la le mah kha kha na piah khawh hna lo dingmi kha cu ka chim duh cu anmah nih khan zumh ning pom ning an nei cang. An neih cangmi hnu khan asinain anmah na piah khawh hna lo hmanh ah nangmah nih nai fian khawh ding tong ka chim la mu. Nangmah nih nai fian khawh ding tong ka chim lai i mah kha kha biakam hlun lio zongah hin zei ruang ah dah kum chiar tein sual thawinak an tuah ti ahcun an chungah sual ngaithiam tu um lo cu biakam hlun ah hin hi te i chimchiah mu tuna i nawlbia ka chim bantuk hin biakam hlun ah hin sual ngaithiam tu Pathian hi vancung ah dawh um cu le sual an tuah paoh ah hin tu thisen an pek tu thisen in kum dong ah raithawinak an pek lengmang le kha tu thisen nih khan kum khat ca ngaihthiam ka si an ti le zeitik tiang dah an hna ngam kum khat lawng si hi fiang maw kha raithawinak an tuah mi nih khan kum khat ca hnangamnak pek hna atu nawl le pawl nih an tuah mi rawl ulh te pawl le atu yoki yoka kan timi le kawl te hna zong nih an tuah mi nih khin zei zei tiang dah hnangamnak pek hna an tuah khawh chung lawng hnangamnak pek hna le hnangamnak taktak nei hna silo kum dong ah tuah hau ti lo cu Le zei ruang ah dah biakam hlun raithawinak kha kum dongh paoh an tuah lengmang? Mah kha Hebru nih a chimmi cu zei a si? Kha biakam hlun raithawinak nih khan a ti cu. Sual ngaihthiamnak taktak rak nei hna sehlaw kum dongh chiar in sual raithawinak tuah a hau lai lo. Cuti si ahcun kum chiar sual raithawinak an tuah paoh ah khin zeidah an hngalh? Misual kan si ti an hngal. Sual hngalhternak vial si. Le kha khan nih kan hnangam a pe lo. Le biakam thar ah cun kha atu biakam hlun le biakam thar vel ngeihnak hi kan i fiang bak lo ka ti lengmang mi cu biakam thar ah cun kha amah Jesuh kha raithawinak ah ai cang i kan sual vialte a phurh i voi khat ah zungzal zalak in raithawinak ah a thisen in sual ngaihthiamnak a kan tuahpiak hnu ah sual ngaithiamtu Pathian kha na chungah a nung cu ka chungah a nung cu biakam hlun cu sual ngaihthiamnak lawng an co sual ngaithiamtu nun an nei lo a fiang thiam maw be nawlbia kha lenglei lawng ah an um an chungah nung lo atu cu sual ngaihthiamnak kan co lawng si loin sual ngaithiamtu dawh na chungah nung cu sual ngaithiamtu dawh ka chungah nung cu le mah khan nih khan kan nih cu van kai le kai lo ding khan lunglawmhnak kha zungzal a kan pek cang. Atu Khrihfa kan i dannak te cu kha van kai ding le kai lo ding ah kan khi kan lungre thei ti lo. Ka thi ahcun vancung cu zungzal ka ta bak si ti kha kan hngalh. An mi nih khan khatin an tuah lengmang caah khan mah kha kha vulei biaknak hrimhrim nih a cawnpiakmi cu thil ṭha tuah lo nai lawm lai ti si. Kha minung nih mu lawmhnak ding ah hin cucaah cun yoki in tuahmi cu zei yo yoka an tuahmi cu zei le ngakṭah na bawmh lai na bawmh khawh chung nai lawm lai na bawmh kho peng lai lo nai lawmhnak kha zei a tlau ṭhan lai cucu Jesuh nih vulei nih a pekmi hnangamnak lawmhnak timi cu thil ṭha tuah ruang i a chuakmi lawmhnak hi vulei mi nih pek khawhmi si cucu tikmel atu ka thawng chim te cu rak ngai ṭhan te law tikmel an ti i atu khi exercise tliknak khi khiak ka ti kan tliknak khi mah khi khi na tlik khawh chung paoh cu ai mer na tlik khawh chung pa caan le na tum bak cun zei na si lai ti cun ai din ve lai atu ah hin thawngtha na ngai la le ai hi tluk mi van tha ka si pathian fa ka si na ti lai leng ah na chuak lai le mall ah na kal la le inn tha tha na hmuh la le a keimah battery hi zei ka rak chuah ve hi tluk ka si fa na ti la le kha atu ka chim bantuk khan cucaah vulei mi nih nih lawmhnak cu khati peng kha si lai nangmah zong ah mu minung thinlung asinain kha bantuk na ruah caan zong ah khan vanchia nai ruat kho ti lo cu O kha te khan do vulei mi na tluan lo caan zongah na har man zongah tuani ka van chimmi te kha kha lawmhnak a nei ve lo mi nih cun an rum tik i minthannak na an neih tik i oh kha tik i lawmhnak an hmuh hlei lo caah khan khi an nunnak an lak tawn cu le pakhat te USA ka kal lio ah mirang pa he bia kan ruah i a chimmi ka philh khawh lomi cu USA ah hin ti refugee hin Vietnam pawl hi tampi an rak phan ti asinain an chan tawi ti cu refugee a kalmi pawl hi mu refugee i Vietnam i a kalmi pawl hna an chan tawi ti le Laimi refugee a kalmi zong hi nan chan a sau theng lai tiah ka ruat lo a rak ka ti bal cu mirang pa nih le zei ruangah ka ti le Denmark pawl zong an ra le an chan sau lo ti le ka ruah mi cu kan ruah lengmang le a chim i ka pep mi cu Denmark pawl sorry Denmark ka ti cu Vietnam pawl kha zei ruang an chan a sau lo. an upat hnu ah refugee in USA an kal. Anung Pathian ah channak an nei lo. An ram an ngai. A nungmi Pathian ah ruahchannak an neih lo caah kanmah Laimi bantukin biakinn an nei lo. Thawngṭha bia thazaang i peknak an nei lo. Society ṭha tein i hrawmnak an neih lo tikah an nun ah khan a nungmi ruahchannak um lo caah khan an chan a tawi ko. Zuan ding an ding le an thi. Kannih cu kan chan a tawi lai lo ka ti zei ruangah ṭha tein biakinn ah kan i cawnpiak, ruahchannak nung kan nei, society ṭha te kan neih caah kha kan ruahchannak te nih khan dawh kan zumhnak te nih khan dawh lunglawmhnak le hnangamnak cu a kan pek le cucu biaknak dang he kan i dannak cu chunglei in a rak chuakmi lawmhnak te kha si ko. Na hawile zong nih cun yoki yoka an ti lai le an cin lengmang le rawl rawl an an ul lai le zai an ul lai le sual an tuah ṭhan la le khani khan ṭihnak a pek ṭhan hna la le an ul ṭhan la le a donghnak atu zong cu Malaysia ka kal zong cu zei an rawl ul caan si cu a cheu le bang nih cun zei ul ul lo ahcun cozah bang nih tlaih si Malaysia le bang cu cucaah an duh an ul zong si lo an ṭih cang cu ṭih ul bang an ul cang cu cucaah cun biaknak an nih an biak khi ṭih ruang biak si Khrihfa cu ṭih ruang biak si lo dawt ruang biak si nihin ni ah thawngṭha kan pemh lo ca dah ho kan i ṭhih lengmang le Pathian dan te Pathian chiatser e cuti na tuah lo ahcun na lam tluang lo ti cu thawngṭha si lo cu thawngchia dawh si cu warning dawh si cu a prophet nih chimmi si thawngṭha si lo e thawngṭha ahodah thawngṭha thei i a ngaihchiami um bal ahodah thawngṭha thei i ai lawm lomi um bal cucaah thawngṭha taktak hi kan Laimi nih chim usih law thawngṭha taktak hi velngeihnak thawngṭha taktak hi aupin thei usih law a khat tuk ṭan khat a kan buai bak lai lo biaphuan tuk ṭan kan buai lai lo e boruak a rit tuk e hei ti bantuk sawhsawh nih khan kan nun kha a ṭemṭen lo hrimhrim boruak nih boruak nih a teimi thawngṭha hna aupi hi ningzak si cu boruak nak a ṭhawng deuhmi thawngṭha pe chim ding si cu nan boruak a rit tuk ka tlung lai hei ti bantuk men men boruak cu pei thawngṭha cun kan nunter ding si cu kei cu ka chim lengmang mi si boruak hmanh a tei lomi thawngṭha cu nan chim le nan vahpi ka ti boruak a ritmi Satan nih boruak a rittermi cu pei sual a teitu zeizong vialte a teitu thihnak in a tho ṭhanmi thawngṭha cu kan chim la le an boruak a rit tukmi cu zaanglak cun thawngṭha cun kan kan chim la cu nan boruak a rit tuk le ka chim kho lo hei ti bantuk cu boruak nih a tei rihmi thawngṭha chimtu hna kan si ahcun biatak tein zim ah kal ṭhan kan hau la. Hmaan, mah bak cu si. Ka lawm tuk, ka pa peng. Tuzan ka biahalnak cu kha vial khan a si la. Le boruak rengreng cu na phor be ma nangmah te. Kei nih ka chimmi cu boruak nih boruak cu boruak cu a kan nenh tuk tawn ee. Pakhat te ka chim la mu. Khrihfabu a kuai dengmi hna mu. Khrihfabu ai then dengmang mi Khrihfabu a kuai a kuai cang dingmi hna nih khin dawh crusade tuan kan sawm cu kan tuah lo ahcun Khrihfabu a kuai sual la kan ti le zan khat zan hnih zan thum cu thawngtha kan chim len zong a kal kho lo chan a tam tuk te cu bu te cun pei thawngtha cun he tiah cun thla kan cam le kan chim le kan chimmi thawngtha biatak nih cun an boruak a ṭha lomi cu a ṭhatter le tlun lai ahcun tlun ah kan senh ti lo cu a thlauh hna kan thlauh cu boruak ritmi cu kan ton tuk te a ngaingai te tiah khuapi chung i kan kal i a sinpi tukmi ṭhutdan te hna maih te hna a sinpi tukmi le khuate kan kal i ṭhutnak na huaibuat hna a sinpi lomi cu nithla ai kha khawh ti la nangmah zong na theih dingmi cu song song a ṭhat tuknak song ṭhek na sinpi tuknak song phrup na ṭhat tuknak bia kan cun hla sa la na hla sak cu nung deuh la te nai nuam deuh la te song music a ṭhing thiam lomi na sena khan sa la nai pal la le thlarau ai phuang lo ti phung si lo te kha bantuk kha kan tei lo kha phung si lo cu ka Aman tuk. Si boruak a hmanh ah boruak a ṭha lomi kha daw a hrawk khotu ding a ṭha a ṭhatter khotu ding thawngṭha a phurtu kan si cu ka timi si. Hmaan tuk. Kai lawm tuk si ahcun tuzaan cu ka biahalnak cu ka vel khan siseh la bia ko sinah caan ka vun pek ve. Kai lawm.